Khaisa kona ei panpi hung ham ti. Ka da in hoija kona ei panpi hung ham ti. Pakai ja kona hi phatthei kona ahi. Ama bou ahi ka lampi ei salva. Pakai na loupi ngei je, hibang lom ngailu nei chan hi. Nasa a nei sim a phattheina nei chan hi. Nasa a nei sim a phattheina nei chan hi. Sun ding neilou ima hilou, nang beisa ahom kiu. Nang jing a kingai kahi, ka kingai na nahi. Amasapen in program simlhahna hin nei kating. Chapa Paominthang Touthang, class 10 topper ahin muna chunga thangvahna le lolhinna maicham. Amun Pa Lunthanglen Touthang inmun, Silak Village. Aphat 12 noon akiti in tun 12:30 ahitan. Anikho 30 April 2013. Thupi: Kin nahuhdoh ingting, nangin neichoi a ding ahi, ati. Psalm number 50, chang 15. Minister, Pastor Lungminthang Kipgen, Kambi number 2 CBCA. Conductor chu ahile keima kahung hitan, phat patna ding, la deilhen number 44, holdoh san ni kikoi uvo. Kipatna taona Pa Lallenmang, Houbung Secretary. Lemna thusei Pa Holkholun Touthang, insung mipa. Vahchoi lasa KG Helun. Houlimna Pa Lunthanglen, chule Golhang Paominthang. Vahchoi lasa chanu Thengnun ahin tin, maicham luidohna, Nu Nengpi Touthang inneinu. Vahchoi lasa, Nu Ngaihoineng Touthang, Janglenphai. Minister phat, vahchoi lasa, Nungah Deinu and Nungah Neina. Houlimna, Pu Khaikam Touthang, Silak Haosapu. Ani channa Pu Holsei Touthang, apupa. Athum channa Pu Jampao, apupa. Abana hin, Golhang Paominthang pute phat. Pa Solet Haokip, D. Phailen Haosapu, Pu Letkholun Haokip, Kipmunnom Haosapu, Pi Hatkholam Haokip, Bijang. Kipa thuseina, Pa Jamhogin Touthang, Silak Village. Phat chaina le chadon khomna taona, Pa Susun, ME Chairman. Anoi langa ho chu ahile kin lhacha ho hitan, inneiten amaho chunga seinom teng le kipa thu seitan tin. Program simlhah dungjui bang uvin, tuin hung kikhom mipi jouse bonchan ding u hitiuvin, la deilhen number 44, Pathen vahchoi khom ding bonchan ding taute. Khopi hoitah chu keiman kanei nai. Khopi Pakai chih asim, Zion chate lenna. Hichu katonsot in. Pakai natong ute. Pakai natong ute. Zion chate. Hingjing ka Pau Pathen, khanglui a pasa kahung kinep nau, chuphat le khangthah te dia kahin nau Pathen. Nangman nikho te ho neipeuvin, hitabang nikho, tuni nikho te ho, boina imacha umlou hel a Hepa. Nangma maicham, masanga pasa in neite hon ana gel jing hiche maicham nikho te ho hi. Hui le gu, nisa te ho, ahilou le, mei kahna te ho, thil te ho a kona nangman neichom khen uva, nikho pha neimusah nom lou pi kathangvah in Hepa. Hiche maicham hi Hepa. Thangvahna le lolhinna maicham hin, kipana maicham hin, kipana maicham ahina bang tah Hepa. Tunia nikho a hung kimangcha ding. Lasatu hintin chuphat le Hepa. Kipana thusei hintin, tuching jong le Hepa. Nangma, nalhachapu, minister pa jong Hepa. Akimanchahna jousea Hepa, kipana maicham, thangvahna maicham, lolhinna maicham hithei dingin, nangma kakila uva hung kichoilang, chuphat le kakitah uva Hepa, hiche maicham hi alolhinna dingin nangman neiumpi jingin tin nangma kona hungpin, hijeh a chu hatchungnungna Jesu Christa mina kathum katao hi. Amen. Tuin lemna thusei Pa Holkholun Dothang, insung mipa maphat peute. Nikho le phat ho, nikho manna dinga ahung kigona, akigel a, akipatna. Tunia subulhit thei dinga Pathen in phat pha damna eipeh nauva masapen in Pathen thangvahna ana peu hitin. Chule tunia program a hung ho jouse, hilai program a thua ana kisei henlang, kijihdoh henlang, hijongle asubulhit dinga hung kalson, Gambih Pastor pa ahin, chule houbung lama hihenlang, khosung langa hihenlang, jet le vei a hung kalson u le nao naho jouse jal a program hi chelha thei ding ahi jal in avel in naho jouse chunga jong kakipana kahin phong kit uvin, Pathen kathangvah kit uvin ahi. Hichun tunia nakin nadong u tampi boina ding hi nanei diu tahsan aumin, hijongle hiche ho jouse lhakang a hiche laiya hung kalson ho jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen ti hi kipa thuseina le lemna tagom a dinga kahin sei hi intin, seilhinna lama hijongle, ajole insung mi lang hon hin beta intin, lemna thuseina tagom a kahung dingdohna hichan chu tante, kakipah e. Kipa umin, aban ni chalu tin, tun vahchoi lasa, KG Helun, Pathen vahchoi lasa din kahin kouve. Pakai na phattheina ho aloupi e. Ipin sangem nei ngailutna hi. Hibang lom lom a nei khotona, nei ngailutna Lungchan ka oi e. Ka thangvah e, ka choi-an e, ka Lal leng Jehovah. Thangvah dinga lom nang bou nahi. Choi-an dinga lom nang bou nahi. Ka insung u na phatthei nahi. Aloupi ngei, aloupi ngei e. Nanga dinga tahlel hijongleng, nacha hina neipuihoi jing o. Ka thangvah e, ka choi-an e, ka Lal leng Jehovah. Thangvah dinga lom nang bou nahi. Choi-an dinga lom nang bou nahi. Phat le nikho kikhel hen lang jongle, nei ngailutna kikhel chom deh lou. Phat le nikho kikhel ta jongle, nei ngailutna kikhel chom deh lou. Nanga a bou phattheina chamkim, genthei nin jong tilsun tavinge. Ka thangvah e, ka choi-an e, ka Lal leng. Thangvah dinga lom nang bou nahi. Choi-an dinga lom nang bou nahi. Ka thangvah e, ka choi-an e, ka Lal leng Jehovah. Thangvah dinga lom nang bou nahi. Choi-an dinga lom nang bou nahi. Thangvah dinga lom nang bou nahi. Choi-an dinga lom nang bou nahi. Jesu Pathen loupina chang tahen, kakipah e. Houlimna kiti in, insung mipa Pa Lhunthang Len. Tuni nikho hi kipah lheh jengin, ima jouse kahin sei masangin Pakai aphai ti sam u te. Pakai aphai. Phat jouse. Ha? Isei dan u dih poi. Ngoi deh tu a isei lou diu ahi na. Pathen in o kam inei pau hi, hahsa masahna dinga, Pathen loupi kiphonna dinga kam ipeh u ahi na. Hia chu hahsa masah diu ahi. Pakai aphai. Phat jouse. Pathen in bonchan phattheiboh peh tauhen. Kakipah behseh in tuni nikho, chapa Paominthang kum 2022 a lolhinna ni nei chu, tunia hi gonpeh a, ahilouleh taona khat maicham khat nei ding itina chung uva hin kakipah in, Pastor pa ahin, Silak khomi ho jouse, houbung mi lamkai ho jouse ahin, chule kapu kapate ho jouse nahiuvin, kapi kapute, kagol kapaite ho, nangho jouse tunia katoh diu tampi um henlang, sa henlang, boina tampi um jongle, hiche ho jouse nahin dalhah uva, hiche kin a, itupau, ichapau kin a dinga nahung lhah khom jeh uvin, amasapen pen in nangho jouse chunga kipa thu kaseiyin, Pa Pathen thangvahna jong kahin pe kit in ahi. Hichun tuni hin keima in, kei jong phat sottah lhapu jen hi insung phachom ding ham ahilou le tina jeh chun genthei tah in Sajiwa jail ga gentheina lhapu jen jen kaga thuh kahung um in. Hichea hi damsel a kahung doh jeh toh lhon a hi kahin gop kom a, thangvahna hi kei a hin ama hi lolhinna ahi. Ni kahin gop kom u jeh in Pathen thangvahna no. Hitobang hi mang dingin kakigingcha poi. Gel jong kakigel poi, kakipah behseh in kou kanaote ho. Eingailu cheng cheng tuna nahung uva. Hiche laiya, en jong hikit lou lai cha cha hi jong don khom u te tiuva, neihung lhahpeh u hi. Kagel a hile kakipah behseh in. Pa Pathen avel vel in kahin thangvah ahi. Kagentheina le kahahsatna ho chu seileng phat sot behseh intin. Hiche tobang program man ding hi jail sunga kahin ja kahin thotdoh ahitan. Ahi chu, Paominthang alolhin pa lou thil chu ve hin. Jail um chu hah behseh a kiche lou le, nomtah a la sah khom a, u le nao toh kimancha khom a, hinkho man khom ding chu kanop jeh a chu tuna hi. Hiche kin gon jong hi kahin gonna chule, Paominthang ma lolhin a, anei phat na chu na, ani hin kigom hen kibol hen ta chu. Kahin ngaito uva, ka u Gin ho toh kahung kihou uva, kahin bol u ahin, kakipah in, ni le lha jong, jani a chu boi dam ta, ki cancel hen kati uva, kahin cancel kit u. Ahivangin, thu le la kahin doh le, Pathen lungsetna chu, bon ima kilou tai ti uva chu, tuna hiche khom u ahin, u le nao tamtah kikouvin, Sunday ni ahi jeh toh, baro ahi, ahi boi chu. Kei khat chu na ngah lel di chu, khubang sai pi kihol dam ti um e ti. Athu chu kati na. Hovin kei dam piang khat a kin di a mi hung lou jong um intin. Akit lang le bol phat lou, adap lai tah nop tah in bol tau ti ti kahin sei nom kit in e. Hichun asaleng lung anom lheh jengin tuna hung kalsong hi kakipah soh kei na bon che kei uvin kapute kapaten jong phat nan kilah soh kei diu hin chule. Ani na tuni hin apalen in ahung houlim tan kapalen u kahoulimsah gon u hin. Kei dinga kapalen ahin, ama dinga Pu Holklun na program a chun jao in tin ama chu hiding. Hijongle ama hung lou jeh tah a chu apalen hung houlim ahitan. Tunia kasei nom pen chu jail sunga kaum chun Paominthang alolhing e, topper ahung e ti chun mi banga topper, all Manipur topper hi jongle school a topper ahin mu chu kakipah in chule school neite chunga, chule principal pa Emmanuel English School neite chunga jong avel in kipa thu kahin seiyin, kachapa lolhinna chunga tunia jong headmaster pa, Tidin tin school neipa jong hung tah jin ama khat veng ding dol phan te. Kipapi u te. Ama hi Samuel ahin, kei hin ama principal ahi vang hi, hung tak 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 hu, neo chat dan ka bol ama chu. Khat ni khat admission bol a kache le che la, kihou le le no a kani tou chu. Nung keima kei kitha chu kati hung jeng ahi ta. Kakipah lheh jengin kachapa nu hiche school a topper la mu ahi jeh. Tunia, i kipah khopi soh kei jeh uvin avel in ama chunga, i chapau chunga jong avel in kipa thu kahin sei e. Mabana jong, apute apate jong hin sei intin, Paominthang jong lolhinna, Pathen jal in hin neito peh jing in lang, hin ti chu kahin sei nom in tin. Tun, kahung din pat pat hin, thu tam sei dang katin, sa jong asa in, Ningboi jong kavet le kihih le le tan, lasa dinga jania chu kaga tip le. Ama jong kipah tah in ahung hon in aloipa, aloipa khat veng ding lou la pan ti. Khatvei chai mu ka ive veu te na. Hung ding lou. Kipa me. Chule abana gamla tah pat a, kalungdon ni, kakoisat ni, ahilouva hile. U le nao dang chu ni va pui kati na hi pun na. Kalungdon khe ni va ni a ding kakicha khat phat u le, ningpi kasol ahi ta. Nan kute koma che. Koi kan kute ne sam. Napi a kulam te na chin te. Ama am lou la chi chan chang be khat a nui lou le. Ama am jai ke hin lom se lam ke. Ahi cha sia ka se na. Kalungdon nau hi 2017. Hiche lai Churachandpur kan pha. Gentheina tamtah kan thu kakisukha na. Hichea kahung a hi neh le chah ding jong kinei lou. Ama in nasatah a neh le chah ho jong eipeh uva. A in uva jong eiumsah uva. Hitia chu Tunia hi ama jong hung lhat thei jin, ama chunga kipa thu kan sei in, ama khatvei hung dingdoh pi u phante. Thilpha bol jing ahi, kipapi ute. Chule, Cowboy Lalte hi ahung pouvin, kepa damlou jin tin ama jong chunga kipa thu kasei nom in, kapate jong kitha thu pi lheh jeng uvin na. Ngailutna kha nei ni nei uvin amaho jong hung hi jongle amaho chunga kipa thu kan sei ne. Chuti jongle, ama artist in kigel hen lang, ipi ti sin kigel jongle, kanaopa Helun khat ding ding lou la phante tuin ka jong sol ma sol ka tu. Hung ding lou. Kipa nang hu beta. Keima nang hu beta. Thusim hi chu me hi jo ta noi. Hijeh chun ka kipah lheh jeng in. Chule, tuni kin kimonna dinga, ol bol u te kati le gangchal a bol doh le ti. Hiche lai Silak khua dinga, ahaosa pu, Pu Khaikam hi jong tu le tua in charge pu pe pau. Pu Gin hi, keini hi, ama, abang isolna jong kei jong ka ra thim ji, kei ka solna ama ra thim ji, ama ka kivop ji jong. Ama gangchal a noiya tuni a hiche hung lolhing ahi jeh in ama hung dingdoh la phante. Camera chu hoitan kap vo boi. Deh hei na hoitan kap vo. Camera nga hei. Hei, kap, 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 kap. Kipapi te hoitan kap vo te. Hichu hin tin chule. Abanin amin aban ban chan phang ela men pin kong ni ta ding ji chun na. Asia ka sei pi. Abanin Pu le Klun. Ama hi kipah lheh jeng in. Lungdonna, koisatna, phasatna um jongle, hepu, ta ka dal lutna jongle, Ningpi te dinga anungsang ahi jeh in na. Ama jong hi naicha ka um khom ahin. Akisei sei hi atute angailu in alungset in tuna jong ahung lhah jeh in ama khatvei hung dingdoh pi la phante pu. Kipapi ute. Hichu hin tin chule, tu le tua mipi nu le pa jong hi kei kilanga amin kimin pha le thasetna min min pha da tang katin na. Khuchu langa genthei kathuhna chanop nasatna nopsatna gamna. Sakamna chun Ningpi nu le pa jong lunghem tah puma einumpi ho nei jeh chun, thuna thei thei jong kithopi nei le ama jong khatvei hung dingdoh la phante Ningpi pa. Ningpi pa hi na, kan neipi pa hi, oh. Kipa min chule. Tunia hi abana Ningpi nu dingdoh, anu khatvei chilang khu ve tang, camera lang khu ve tang. Pa me. Anu le pa hi na. Nu le pa hi. Kan thei ta kei a dinga taona mang jing hin. Tunia bul jong hi, jingkah nilhah a taona manga, kei a dinga tute chate ding u le nao a mang jing e ti kasei doh nom in e. Chule, abanin, aiti ai ngailu jing, ilungset jing, kapu, Moltu haosapu, ama jong lungset tah in hung dingdoh la phante, ikhuto jing pa, kadi kati hon in pi jat jat pa. Hilang khu chang khat ve tiro he pu lungset tah. Kihei gam be pui ma ya ti kimu thei poi na kem. Oh, kipa me. Ama hin lungsetna lentah nen, he pu gangchal gari tol to kati lan tol le ji. A brake jong man lou tabang a hung lhei lut je. Achunga kipa thu kasei na. I kithopi ho hi ei lungset ho ngen ahi in ka kipah in. Chule, min be vak kei kibe a langa toupa ka naopa Lalboi hi. Gari jong ama sanga len khat ama toh kilou khat nei kit. Oi a. Ama jong lungset tah in hung dingdoh nang boi. Hilang khun vela chun phante. Pha mi. Tu le tua hung ka naote ni Helun te ni khu. Phat nan lap nan hon jin, jinglang le kitham tauving katin hijongle. Helun khun aphat jouse in kithopi kit. Aphat jouse a, ka ngaichat jouse. Na, ka pia khulam ten u lama ka so. A koi koi ka so so ke ma na lampi na ma ni ka dalin. Helun khat ve ve la chun phante. Na kon dam o. Kipa me na. Hichu hin tin chule abanin. Ka kipah lheh jengin, pastor pang ka biang ding o. Atha ni ni tu pau hi na ma hi. Ya na tu ka sei chu pastor lo ka tu pau ni ka lo lo ka lo ni ne ka ti ma hi ni. Kipa piam lheh jengin e na. Ama jong, kin tampi um jongle hung lhatpi jingin kipa thu kan sei ne. Hiti chun chule, ka pu hi ka lungdonna a. He pu kati le, phone number kang cha cha la hol lo lo, ang ka pu em kang yang khat ving ding lo le chun phante. Lungsetna lentah he ma hi, lang khu ve ta he pu, lang khu ve ta he. Kipa lheh jengin, ka kipah lheh jengin, ka hei ama jongle nei ngaidam uvin lang. Chule tunia ka seinom chu, Hichelai Salem te hin jingkah chun kache in kajolpa koma, "Ai pu, hiche music hi nuhset tah a nang kithopi nam?" kati le, "Kajol, nanga ding kitin ka ih nam poi," ti jin avel in Pathen kathangvah nahi na. Hitabang instrument in pi ji uva hi tuna nomtah a kihou thei uva, Helun in jong la ngaitah in veilhah pi chule kanaonu ani ngah lal kei tan tin, ama la sa hi kei jong kangah lal hin jong chomcha kan sei hin tin, hichun kakipana kan sei hin tin, chule ka u kanao te ho, kasopi ho jouse chunga jong avel in kipa thu kan sei nahi. Hichu hin tin, chule adehset in keima hung kisei phat ding leng, Nengboi, Nemneining, kangai pen ama hin, kotona lentah in inei in, lhiso pumpum le hahsatna tampi thu pumpum in pan in ilahpeh nei le, tunia hichelai muna ama jal a kahung din thei jin, avel in kipa thu kan sei nahi. Hichun ama hung khatvei nal tah in hung dingdoh chu phante. Hoitan ding, hoitan kah ko boi. Hoitan kah boi na. Ama ahi lunglen tah in ahing in. Achunga kipa thu kasei in, Tokum mo sot in behseh u. Ama chunga kipa thu kan sei in, inneipi tabang kakimu jin kapu te ho chung jousea kipa thu kan sei in e. Chule khat kan hei kit in, kapenna te, kapenna le te lang hi Pu Thong, kapu Thong ahi in, kapu Pau te ho ahi in. Boina hahsatna nei ji uvin, piang langa um ji chun lou chang kakho re ti le aboi jin. Ama hung jou talou jeh a chu kapu te khat kan kou kit u hin. Kapu chu ama chu, tu geiya mi jong kahe behseh lou la chu kapu jong ahi. Hia pung ding u. Kipa me kapu te na, mai kapenna te hi na. Ta, jou a hung ding sese ta, pa le pu nin kapeh kulam te ho chu, kaloinu te lang ahi na. Hichu hin tin kakipah lheh jeng in Ismael ho koi koi a hung kou in, boina nei jiu ham. Chule Ismael, Ulen a um kanaopa Ismael jong hi, tunin ihung lhahpi jou pon hijongle ama jong hin, Helun toh ngailutna neitah a pan in lahpi jing ho nei jin amani chunga kipa thu kan sei in ahi. Tun, Ningpin, pon chu, pon khat nan silpeh uving katin, chutah le nangho jong nadei dei kham kham nin peh soh kei ding hin kan ti mi ne. Tam hijongle, dangka lakh khat beh nin peh diu ahi pu. Chuin tin pon chu khat khat a kan silpeh ding ahi uvin, amasapen in, tuni kin thempu in lahpeh diu. Pastor pu hung dingdoh in tin, ama hin pe masapen inge katin, aban ban a kan tol ding in nomtah in kimangcha tin sa lheh jongle na. Kipapi u te. Pastor pu. Abanin gentheina le hahsatna, lungdon nikho kathoh ni hen lang, hoilai chan hijongle, eikithopi jing kapi a kalam hung dingdoh in lang, ama hoitah khat, asanpi khat in silpeh kit un. Ta hung dingdoh o, lungset tah in lang ahi. Hei, kipa behseh jeng. Abanin, bon a silpeh ding le thei behseh pon tin na. Abanin, kanaopa Helun, lungdon kana, lungdon a kathoh ni. Alekha kakichei nge lou chu. Kan mo se jo le kisei khel kit le. Pe lou ding kakipe kha kit le, boi a boi. Asia kasei poi na. Anopna kan sei ji jin tin. Ani ngah lal pon tin. Pastor pa kipe lou ta chu na. Tia kulam jong chu kipe lou ta, via nin kipe kit la kho kho kit ni. Tun Helun chu amin jao hei jao lou mo. He jao la hin pi bo. Bo hung dingdoh kanao lungset tah in bo la. Oh, hung dingdoh kanao. Ma hi kasei sei nge kit ni. Kamin kate le mo kale ji. Pa me. Ai ja pi te. Lim kha veng ka bo bo camera hung tong la ha ki ba. Abanin, kapu ngailutna le lungsetna jal a eipanhu jing le eikithopi jing. Ama Pu Jamgin, Moltu Haosapu ama hung dingdoh a, pon khat pe kit un. Na jong, alukhu hi neo khat koipi ding kati le da a, kakinah lon. He pa hung langa, ama langa hung ka nga nga jing ne. Hilai, khat nang to le jong kani koi ta li pha ni. Pa me. Kapa hi, Ningpi a dinga pa hi a chu na. Ningpi a dia pat in, D Phailin haosapu hi. Ama khu hen u to no langa. Langa to no lai, chi chen ni o ni lai to ni. Kanu le kapa hin. Amani lang to hanu, to, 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 to. Bo to, to. Ahung lhun tan jin mipin kipapi nan khat bia piu te khat ve. D Phailin a pat a ahi in, pon kisilpi chan lap chan in. Avang pha le jeng in. Kapa jong hi pon khat in silpi la chu phan te ni pin. Ya pa chu. Pa suhletna, lungdonna, hesohna, katuh ni jongle ikithopi jing u, eipanhu jing u ahin, ama le kanu jong hung din, ahung jing kakipah in, kapa hung khin na na, kisilpi anu, nachanu toh ahi in. Camera chu khat bo. Chule kanu jong chu khat ve hung ding lou tu henu. Namel koiman mu kha lou. Chi Ningpi a nu he na. D Phailin haosapi hin, chule kapa jong khat ve hung ding he pa hung kha din do. Khat ve mi kivetsah ta, camera khu ve ta he. Kipa me. Chu chu hin tin, abana, hahsatna kathoh khompi jing le, lungdon nikho kathoh khompi jing, Kaogin, hung ding do langa hin biak nga pun pu het nang jo. Lam le jeng in ka u hi kalungdon ni na, kakhuisat ni le phone ni switch off abol ngai lou hi. Ipi pi na te lo ham, kane kiphan dan te. Phone chu kis kin lo lo kisei ni. Camera view te khat ve. Tu le tua, Chilak in charge jong ipupi u na. Hiche khua ding in charge ipupi u hin. Chule ama jong khu nam natong khat ne. Lamkai khat ne ti chu kaseidoh nom hin tin. Adang avat mo ni pi kihei khan te. Chule Ningpi pa jong hin nasatah a eipanpi jiuvin pon khat silpi un kate. Hung ding do. Napa. Kang sa kha kan silpi un de. Hoi sia kha sang sa kan ya kang sa kan. Keiho langa chu chu kimu na. Chu hin tin, chule avah na ma le, chu le, ani van beu tin, kakipah behseh in, kapu, kapa te ho jouse jong. Kei a ra hi nim jep hi kati. Nahung soh kei uva hu nung han nang, ipi ti jongle ithoh diu, sa jongle ithoh diu. Program kichai tokah a, ini che lou diu ti chu kasei nom in tin. Aban lang pa chu jou phat le, silpi thei um am ipi ti ham ti chu hin veng kati, na jao kha, na jao kha lou chu hin kingaito tauvo. Kakipah behseh in, tunia hi, ken jong kan sei chop chi den in na. Kakipana jal a kahung houlim hin tin, seikil, seival ama le Pakai min kingaidam u te kakipah e. Masan sun pha. Avela hitobanga phat hoi phat pha eipeh a, chulai muna avela ding thei a eikoi a Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masapen in ahi. Sei ding jouse chu kapan ahin sei chai tan, jongle avela themkhat kahin sei be ding hin kipana jal a chu na. Amasapen in, hiche gei talhi jongle, kapan hichan gei a program ahin legunpi a, tua mang thei dinga ahin koi kit jal in ama chunga Pathen thangvahna le kipana chunga kahin phong kit in ahi. Chule, hiche lolhinna hi, kei jal a ahipon, Pathen phattheibohna le, mi dangin imacha hi jongle, imacha ahipon, hiche hijongle, kipana ahiloule, hinkhoa khatvei mu chu ahi, hijeh a chu, hiche kahin muna chunga, eikipapi ho ahin, kapi kapu nahiuvin, kapalen, kapaneo, ahiloule, kanulen, kanuneo nahiuvin. Nabonchauvin, ahung jouse chunga, kipana sangtah kahin phong kit in ahi. Hiche hi, kanu le kapa ana umlou hile, hichea tunia hiche lai muna hi kadin lou be ding ahi na. Hiche jeh chun kanu le kapa chunga kipana seijou lou hi kasei nom jing in, hijeh chun avelin kahin sei kit in ahi. Chule, mabana kanu le kapan eihin support henlang, ipi ti jongle, a school a chu school chu lekha simna ana kimang lou hile, chun tunia hiche lai muna kadin kit lou ding ahi na. Hiche jeh chun school neite principal pa ahin, achunga jong kipa thu kahin sei in, amahon teaching hoitah ahin bol a, hichea kona chu, hichea, Manipur Board exam a tou thei a ka um a, hichea kona chu lolhin kahin mu jin avelin, principal pa chung henlang school chunga jong kipana sangtah kahin phong in ahi. Sei ding jouse chu kipana ding henlang ipi jongle, akichai gam ta. sei di jong um behseh pon. Hiche chu keima kipana le tuni ka program hiche tabang kamu hi avel a kamu kit hilou le, kasimna chunga lolhinna kanei nei din taona kangaicha be in, hijeh chun mabana jong kapi kapu nahiuvin, eingailu chengsen jong taona nahin kop jing diuvin kataona, hiche hi tunia kasei nom ahin, sei di jong adang kanei tapon, hiche chu kakipana le kasei nomna a hiche laimuna hung dingdoh kahi ti chu avel a kin sei, kakipah e, tin bonchauva din phatthei naboh tauhen o. Vahchoi lasa ding chanu Thengnu hin tin, aman ahin sah chai chai le, maicham luidohna in neinu, Nu Nengpin hin nei in tin. Tuin chanu Thengnu vahchoi lasa din kahin kouve. Hia sun ding kha jong umlou, nei kou kilou bei ding u. Nei a kisunpi ho bei, Pa bang a mu jita. Pakai Pathen kisunpi hon vang, hahsat ti neilou ding. Pakai kulpi a neite vang chu, atonsotna hahsat kit talou ding. Hia sun ding kha jong aumpoi, Pakai nang kasung e. Sun ding kaneilou jeh ahipoi, nakitahna ho jeh in. Abei theilou, amang thei ngeilou, Pakai nang bou nahi. Nakitahna aloupi ngei e, nang katahsan, Pakai nang katahsan e. Mihem chenga kingai ho le, vannoi houna son ho, nikhat ding boi a lungdon diu, akisun diu bei ding. Nei thil ho a mong ding umlou, Pa bangin achul jing. Pakai nung kisunpi thei umlou, sunpi banga kumkhua hiding nailou. Hia sun ding kha jong aumpoi, Pakai nang kasung e. Sun ding kaneilou jeh ahipoi, nakitahna ho jeh in. Abei theilou, amang thei ngeilou, Pakai nang bou nahi. Nakitahna aloupi ngei e, nang katahsan, Pakai nang katahsan e. Leiya sun ding ima umlou, kisunpi thei umlou. Leiya muna ding i umlou, a umden ding umlou. Leiset loupina jouse mang ding, ahoina jouse toh. Pakai kisunpi pen e, nang kasung e, thil dang jouse sangin. Leiya sun ding khat jong aumpoi, Pakai nang kasung e. Sun ding kaneilou jeh ahipoi, nakitahna ho jeh in. Abei theilou, amang thei ngeilou, Pakai nang bou nahi, na kitahna alopi e, nang ka tahsan, Pakai nang ka tahsan e. Na kitahna alopi e, Pakai nang ka tahsan. Pathen loupi chang tahen. Maicham luidohna, Nu Ningpi Touthang, insung minu. Ama kin hung kichai chai le vahchoi la sa ding, Nu Ngaihoineng Touthang, ama phat hin kilah pai pai ding kahin hetsah e. Kipa umin tuni nisa sa lheh jongle, keiho insung eingailu chang chang na hung kalson in chung cheh uva kipa thu kahin sei in, tunin ken maicham kahin luidoh na pen hi ka insunga Pathen apan jeh a tuna lolhinna kahin nei pou jong, ka lungkham laitah a Pathen in mi lungset a eichan in, ima jong kahepon, pao tahbeh jong kahepon, hijongle Pathen in chan chan a eimapui jal in lolhinna kanei in, kanei pou damsel in ahung doh thei in, tunin kachapa atahpen nu noiya ahin, ama jong lolhinna nei jin, mailam a jong chusanga hoijo le phajo a phattheina le damtheina, lolhinna kanei theina diuvin taona kangaicha in, hijeh chun maicham kahin lui in, seiding kakipah e ti kalval a, insung na ngailut jeh uva nahung kalval a, ken jong kakipah e ti kalval in seiding jong kahepon, kakipana jong kahin sei in, taona maicham ma bana lolhinna anei be be a chusanga thupi tah le hoitah a lolhinna kalap thei kit na ding jong nei taokop peh uvin ti chu kaseidoh nom e. Mihem ngaitona khel lama, kinepna himhim umlou nunga, vangkai tuin achamnau hamhing bangin, navangbohna kahinkho anousah kit jin. Vangkai tui theng, phattheina kim, lei le van vang, bohna chamkim kamuna. Hermon daitui bangin kahinkho hi athah in akinsa nou kit jin. Nitin thilsoh le boina ho eihin lonkhum a, kalungleng vai teng, eipanpi jing Pakai toh thokhom kahi teng, Pakai a dia semthah kahi kit jin tai. Vangkai tui theng, phattheina kim, lei le van vang, bohna chamkim kamuna. Hermon daitui bangin kahinkho hi Pathen in phatthei boh peh tauhen, kakipah e. Tua hi Minister pa, Gambih Pastor Thangneo phat, tun ama phat mun kilo din kahin kou tai. Tuni Pathen in damna eipeh uva, hiche lai insung mite hon kin gon ahin gon te ho amun le phat tah a, chule program ho aban cha hung chala tua kei phat chan geiya Pathen in eihin mapui jal uvin Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Langkhat a igel kit na hile, han ho, han ti chu, pute ho, pite ho anga hitabanga kin theng gah lah jong chu kiphat lam jong hung um thouvin. Ahivangin Pathen thaonung in adol a, ngansena eikipeh dungjuiya hitabang phat mun hi kahin lo thei hijeh in nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Chule hiche kin na dinga eihin deisah, insung mite ho, chule houbung te ho, amaho chunga jong kipa thu kaphong kit in. Hitabanga phat mun adehsetna, lolhinna kin chung hihen lang, kipana kin chung hijongle, kakipana asangin. Ajeh chu, insung mite ho sehseh lolhing ahipon, tunia hung jouse hi lolhing in kigel uvin na. Chule kei jeng tah jong, hitabanga lolhinna chunga phat mun kachan thei hi, kei jong hi alolhing dan in kakigel in ahile Pathen kathangvah in ahi. Nao Paominthang ahin, ama jong hi chomcha khat hijongle, Vajing School a, oja lhani lhathum cha hijongle kagapanna, amaho class kalah aphah lou vang chun ahin dan u, ahilou le khat apan lah dan ho kapahcha lheh jengin hichea kon chun, tu chungin ama lolhinna chungchanga jong hiche lai phat mun la thei dingin kahung um kit in le ama jal in Pathen kathangvah kit in ahi. Ipi hile, hitabang kin la dinga insung mite hon, eihin phone uva, ahin sei chungchanga chun, Khankhudola jong, ajou in ahin seitan, kapu jong ahin. Hitabanga phat mun la dinga, eihin sei u chun. Kei chun, Nao Paominthang chungchang sehseh dinga chu kagel. Langkhat a ding kagel kit na hile, ama chungchang jong neokhat nahin sei kit na hile, neokhat chu kana confuse tho hi. Tale tunia chu thangvahna maicham, thangvahna le lolhinna tia ahin min putsah chun kei banner in thana chu langkhat a ama lim, langkhat a nao lim hi um ahi. Ahivang tu chun tuni chun kave kit in ahile, insung mite ho lim hom kit in. Ipi hile, hiche chu hile, akibol khel ahipoi. Ipi hile, ama chang sehseh min achon sanga insung mite ho ahin min chonsah hi loupi kasa cheh kit in na. Ipi chu hijongle, tuni kin kibol hi. Amani pacha sehseh kimin putsah hilouvin, insung mite ho jouse alolhin nau phondoh nau hijeh in Pathen kathangvah in ahi. Le, tuni thusei ding Bible chang ahin deilhon uva kon chun, ichan chu kahung kigo tho na. Ahivang chun, athu umdan hi hoitah a kana hetchet lou jeh a chu, thusei ding dan jong hi neokhat hi, hiti kha ding ham ti kana gel ahin hijongle, aboina imacha umpon. Hitabanga thangvahna, ahilou le kipana, ahilou le lolhinna kiti ho chungchang ahin. Adehset in tunia Bible chang ahin lhen ho hi, ken jong kadei mama jengin. Hitabang insunga ahung lhun a, hitabanga, lolhinna thangvah thei dinga hung um insung mite ho hi nasatah in ikipapi uvin ahi. Thu jong hi hin sot sei tapong kating. Pathen thu a chomcha jongle ana houlim u hitin. Psalm 50, chang 15, tunia insung mite dinga bung le chang deilhen ahin. Achang lhung keiya sim dinga chun, genthei nikhon keima henga hung tauvin, ken nahuhdoh ingting, nangin neichoi at ding ahi ati. Pathen in athu simdoh nau ibonchauva din phatthei bohpeh tauhen. Taona chomcha hijongle hin mang kate. Pakai nalungsetna kachang uvin, insung mite ho phatthei naboh nau hi, tunia hung kikhom khom ho jouse jong phatthei neiboh nau hi jal in namin kathangvah in ahi. Pakai, hiche program a hung kimang mipi ho jouse hin nangman phatthei naboh in, tun jong ka Pathen nalhacha hin na aphat chomcha hijongle nathu hin phongdoh ding kahin, kaphondoh ho hi keima thu hilouvin nangma thu hihen lang. Pakai, kadin sung hin nangman neidinpi inlang, kakam kale ka-o kalungthim hin mangchan lang, kakhut hin mangcha inlang, naphattheibohna jal a kaphat neichaisah dingin huhhingpu Jesu min kathum ahi. Amen. Kipa ume. Bible chang a chun, genthei nikhon keima henga hung tauvin ti hi abul ahi. Bina, anina chun hiche laiya masanga kijih ahin, ken nahuhdoh ingting, nangin neichoiat ding ahi, ti hi ahi. Ken nahuhdoh ingting, nangin neichoiat ding ahi. Imo simsim a hile vang chu thu hi kiha het lou ahi. Ahivangin neokhat hi hiche thu kahin jahdoh pat chun, Jesu Christa mi huhhingna, mi huhdohna, thaneina, tha ahatna, athaneina ho hi kageldoh in. Tale, nangin neichoiat ding ahi, kiti hi kagel kit in ahile, mihem le mihem hi akichoiat nom in na. Hiche hi langkhat a chun, mihem hina chun choiatna ding phat chu um nan tin, ahivangin mihem le mihem kichoiat sanga hi Pathen choiatna ipi joh ahi, ipi ding ham, phattheina chamkim muna joh ahi ti hi kaphongdoh nom in ahi. Hijeh chun insung mite hon Bible chang ahin deilhen u hi kaven ahile, hiche thusim a context ti ding hitan tin, athusim che ding dol hi iga ven ahile, abul lang a topic a chun, Pathen hi thutanpa ahi, kitia Asaph in sah dinga ana la bol chu ahi. La a Pathen ana vahchoi nau ahi. Pathen thutanpa ahina dol chu ahi. Hoitah a ivet na hile, malaiya David khang laiya, ipu Leng David khang laiya ahinkho man dan te ho, ahilou khat le achapan laiya akelngoi chinna muna ahinkho man dan te ho chu, insutna hile, hiche lai muna tuni chang deilhen a, genthei nikhon keima henga hung tauvin, ken nahuhdoh ingting, nangin neichoiat ding ahi ti David hinkho a jong nasatah a kimu ahi na. Sahang lah a koi ham, Bible mun chom chom a kisimdoh henlang hijongle, Samson ahin, thahat ahi. Pathen in thahatna ape. Agalmite a kona ahuhdoh a, sahang lah, sahat lah a kona ahuhdoh a. Hitobanga chu David jong hi, hitobanga chu agalmite lah a kona ana huhdoh ahi. Ahilou khat le sahang lah a kon jong ana huhdoh jing ahi. Akelngoi chin laiya jong, kelngoi that thei ding ngeihang ho, sahang ho a kon ahuhdoh jing ahi. David hinkho dehdeh chu ivet na hile, galmi ahao dan dan chu, athisan so tam behseh jeh a jong houin sa dinga Pathen aphatsah lou ahi na. Ama chu thina phaicham ngen a lam ana sol ahi. Thina mun, thina thei ding mun ngen a hinkho ana man ahi. Ahivangin, hitobang hahsat gentheina tuni le Pathen toh dingkhom jing, Pathen toh pangkhom jing, genthei hahsat ni a, ahilou khat le panpi angaichat jeh a Pathen koma taona chu Pathen in angaipi jing a, adalhah ngailou. Hiche jeh a chu lolhing jing ahi ti hi imudoh uvin ahi. Hiche a kon chun, ken nahuhdoh ingting, nangin neichoiat ding ahi. David chu Pathen in ahuhdoh seh le Pathen achoiat ding na. Hiche a kona mudoh thei, tunia insung mite hon kaga lahdoh nom, insung mite ho dinga kaga lahdoh nom khat ani chu ipi ham tile, Pathen hi eiho chungchanga thunei ahin, eiho a hi imacha umpon ahi. Mihem hi eima kisun teng ahile, imacha kihilou ahi. Thil neocha khat, ipi ham gunei, simi neo khat ipi a kona jong cancer lentah hung lutna na, ahilou khat le poison lutna, hiche a kona chu kithi jing thei. Ahin, Pathen ahung pan teng ahile, itobang mun hijongle, Pathen chun huhdoh inge ti ahile, kihing jing na. Ihet diu ahi. Ijat khat a jong ito tei diu ahi. Hiche pa vang chu athilou tah le kitina ahingdoh mi um chu na, Pathen in ahuhdoh ji ahi ti hi iga seidoh nom ding ahi. Pathen hi alangkhat a hi isei ahile, athutan dihna ji, ahilou le akitahna ji, ahilou le pa mihem a dinga apanna ho hi ivetna ahile, ipi ham, khatvei vei le gah gel dinga chu mihem Pathen hi angol toh bang jing. Ajeh chu, hitia hi sei ahile, ihet them lou maithei. Mihem hi hitobanga kiphamo a, Kisih a, ahilou khat le Pathen douna ding kibol jing a, ahivang Pathen in eikithopi pi jing hi, igel a ahile. Pathen hi angol khat toh um tia, khatvei vei kum le gelna um ji na. Ahivang Pathen chu angol hilouvin, ami ngailu pa ahi, Pathen loupina chang hen na. Asemsa mi khat chu itobang in dou hen lang hijongle, phu la ngailou ahi na. Asemsa mi chunga phu tana atha jing theilou ahi, atha jing lou ahi. Nao Paominthang hi ahung lolhinna chungchang ahi, kipapi lou thei ihi pouvin ahi. Ajeh chu mi tampin lolhinna ding atup a lolhin jou lou. Lolhin ding, ahilou pass ding, ahilou khat le, itup idei mu ding tia tup a mu jou lou tampi ahivangin, ama hi Pathen in lungset in lolhinna ahi ti ahi. Ahile bang khat chu, sum le pai tamtah sunga lolhing jou lou um kit ahi na. Ahinkho phal leuva hinkho manga lolhin ding, service mu ding deichatna hinkho mang ahivang mu jou lou um lai na. Ken nahuhdoh ingting, nangin neichoi at ding ahi. Ken nahuhdoh ingting, nangin neichoi at ding ahi. Pathen ama kiseina ahi na. Ken, ati chu Pathen ama kiseina ahi. Kahuhdoh ding nahin, ahivangin, nangin ipi nabol ham tile, Pathen chu nachoi at ding tina ahi chu. Na. Pathen ipi ham thusei them hon hitin asei in tin. Pathen in atoh ding kitoh ding, nangin natoh ding nakitoh ding ti chu na. Ipi ham, God will do his part and you are going to do your part na. In itoh ding chu kitoh ahile, Pathen atoh ding chu kitoh ding ti chu ahi. Hitobang bang chun, hiche lai muna Bible changa kona hin, Pathen atoh ding khat, ama le ama kipe in, ipi jeh ham tile, insung mite ho ana taona chu Pathen asuhmil lou ahi na. Genthei nikhoa, hahsat nikhoa, lolhinna ding ngaichat niuva maicham nasem nau hintin. Kapupa, hitobanga genthei ana thoh a umna muna, insung mite ho, sopi u nao, pi le pu te ho ana taona, ini taona ho, Pathen asan jal a hung lou thei chu na. Hiche taona ho hi, Pathen in achunga ana suhbulh in ahi. Hijeh chun, ken nahuhdoh ingting, kapupa jong chu hilai a umna mun gentheina muna chun Pathen in ahin huhdoh ahitan ahi. Inaopa jong hi molphouna thei mun chu hoilai ham. I fail ahile, ko ham molpho lou ding na. Thil khat kibol a, i lolhin lal ahile, ei jong kilunglhai chu. Ahivang hiche lunglhah theina ding muna chu kipana hin pe chu Pathen hi chu la. Na. Hiche lolhin lalna kona, lolhinna hin pe chu Pathen ahi. Pathen in atoh ding chu akitoh chai tan ahi na. Lolhinna ahin pe u tan ahi. Thangvahna inei thei u tan ahi. Tua hi, tunia i program chu ipi ham, thangvahna maicham ta chu. Pathen loupina chang hen na. Tunia Pathen thangvahna hi, Pathen lunglhaina ahi ne. I toh diu jong hi, i bol diu mo jong hi, tunia Pathen thangvahna i nei lou uva ahile, maban hi tua Pathen in ipi asei ding ham. Ken katoh laiya nanghon imacha neipeh lou, katoh talou ding ati ahile, avangse hi diu ta chu la. Na, masang ijat lolhinna kimu jongle, panna bei hi hi jeng ding. Kisuh thei lou ding ahitan. Ahivang Pathen loupina ipeh pau hi, Pathen hin ichung uva thil loupi tah ahin bol jing ding ti, kinem lou lou a i um ding ti, kaga seidoh nom in ahi. Aneo pen a ga sei dingin, ken mi khat thil khat kapeh ta chu, kapehna nu, kapehna pa chun, Boi kakipah e, ahile Heo kakipah e, ahile Pastor pu kakipah e, anti ahile, kakipah hi chu. Ama chunga chu thilpha bol ding chu kanop nop jing hi chu. Na, ahin mi khat thilpha bolpeh kating, kipah ji hetlou ahile, hiche kipah theilou chu katia kabol thei, kabol lou jing ta chu. Na, hitobang khat chu mihem in kinei ahi. Pathen chun vang chu hiche neilou maithei ahi. Ahivangin, Pathen jong chu choiatna ipeh a, pachatna ipeh a, loupina thangvahna ipeh chan a chu ama jong hi eiho dinga ipha jing e ti kaga phongdoh nom in ahi. Na, hijeh chun genthei hahsat nikho hijongle, ahilou khat le ngaichat inei ni ahi, Pathen kom ibel chan uva chu Pathen in eiho dinga na ahin toh jing ding ahi. Ahin ibel lou ni lou vang chu ihinkho hi gentheina alu jing ji ahi ti hi iga seidoh kit nom in ahi. Hijeh chun Pathen in ama phat chu ahin kilah a, lolhinna, chule huhdohna ti hi Pathen in eihin peh u ahi. Tale, insung mite ding hitin, chule hung khom mipi ho ding jong hitin. Tahsa lama hiche chu ahi. Tahsa lama mu thei jong ahi. Tuhin, lhagao thudol in, neokhat achaina kasei inge kati. Mi huhdohna kiti hi, tahsa lama jong huhdohna aumin, lhagao a jong huhdohna aum ahi na. Hiche lhagao a huhdohna hi ahile, chomcha hinkho inei sung uva huhdohna hi ahipon, atonsotna huhhingna hi Pathen loupina chang na. Hiche atonsotna huhhingna pa jong hi inei diu insung mite ho dingin temna kahin nei na ahi. Inei pouve katina ahipon, aneilou i um khah uva hijongle, hiche lhagao hinna, lhagao huhdohna, hoiya kimu ham tile tunia phatthei chamkim eipepau, i Pau Pathen a kona bou hi huhdohna um ahi, huhhingna um ahi, hiche huhhingna eipe thei pau, eihuhdoh jing pau, ahilou lolhinna eipe pau, thangvahna eipeh pau hi, ama hi atonsot kumkhoa chengkhom dinga ikisan diuvin Pakai min in ikitem uvin ahi. Akhuti louva hi leiset lama phattheina tampi nei uva, tonsotna dinga gou imacha inei louva ahile, leiset a ihin lou chu panna bei hiding ahi na. Hijeh chun leiset a jong Pathen phattheibohna dong u hitin, vanmun a jong Pathen toh atonsot kumkhoa chengkhom dingin insung mite ho temna sangpen akinei na ahi. Hichan chu phat chomcha hijongle kahin seina hintin, Pathen in thu chomcha iseidoh nau ibonchauva din phatthei eiboh piu hintin. Nao Paominthang hi anga hung tou intin, tale pute ho ading thei thei hung ding intin na. Keiman chunga khut ngam kating, taona hin nei kating. Atao thei jousen taona iman diu, keiman taochan le maicham lhon toh kahin nei ding ahi. Eiho jouse jong lungthim cheh a lunggil tah a, o ginga tao thei um jongle taona hin mang leu hen phan thei. O lungset them ka Pathen hepa, ka pu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, tunia ka hou jing lai u, Pathen dihtah ka neiu ka Pathen, nangma nahi jal in namin ka thangvah in ahi. O hingjing vana um ka Pau Pathen hepa, tuni nikhoa hiche insunga lolhinna nahin pohlhungpeh hi Pa, keima ho jousen jong ka kipapi uvin, Pakai hiche lolhinna hin petu nangma nahi jeh in namin ka thangvah uvin ahi. Hingjing vana um ka Pau Pathen, na thumuna ka mu uvin hepa. Genthei hahsat nikho hijongle, nangma anga hung tong hung taote chun hepa, nangman kitepna nasempeh jingin, hiche a kon chun nangman nahuhdoh jin, nangma ahin choi-at jiu ahi hepa. Hitobang bang chun tuni nikho in hepa, hiche insung in jong khankhodol a ka pute insung hi hepa, ka nao Paominthang hi hepa, Pakai Pathen, nangman nangailut jal a hitobang dinmun nahin peh jal in namin ka thangvah in ahi. Tunin ama kipapina jal le insung mite ho kipapina jal in jet le vei a sah le lhang a hepa, api apute ho, Pakai unaute ho kikhom khom in, hitobang chun kahung kipapi uvin, Pakai malam hinkhoa phat chesa nahin pui bangin Pakai malam hinkhoa jong aphatthei channa ding jong nang henga kathumpi u ahi Pa. Nangma lunglhaina kachan uva ahile, ama jong hepa, nangma naphattheina nama pui jingin lang, damtheina hin pen jong, lolhinna mabanin jong hin pui jing dingin nahenga kataovin ahi. Pakai Pathen, insunga kapu ahin hepa, aji ahin, achate ho jouse nangailut phattheina nama pui jingin lang Pakai. Pakai phat chesa a insungin suhkhel bolkhel anei khah u jongle nangman ngaidam in lang, malam hinkho in hepa, nangma dinga lamdih ahin jot uva, Pakai hinkho, nangma dinga nalenggam natohna Pakai hinkho hin pethei jing ding, aphat u hin pethei dingin phatthei boh dingin nahenga kataovin ahi. Insung gentheina nangman nopsahna hin kilesah in lang, chujongle hepa, mite ho ngailu ding nangman api apute ho pe jingin lang, akithopi ding pe jingin lang, achenkhompi insah inlhang ahin, a insung mite ho ngailut chang jing dingin jong phatthei kathumpi in ahi. Chujongle hepa, nao Paominthang a dingin hichan nahin puina ho jal in na angsunga kipa thu kasei hepa. Khangdong cha jong ahi nalaiyin, malam hinkhoa Pa, nangman service angaichat uva ahile service pe in lang, ahilou le Pakai angaichat u insung kivahna thei ding, sum le pai muna thei ding, ama le ama kitodelna thei ding jong Pakai nangman sempeh jing dingin nahenga kataovin ahi. Loi le gol phalouva kon nangman vengpeh jingin lang, tahsan phalou, lhagao phalou, ahilou Pakai asuse thei ding le a hinkho puichavai thei ding, mi phalou, loi phalou lah a kon jong nangman chomkhen dingin jong nahenga kataopeh kit in ahi. Hingjing vana um ka Pau Pathen hepa, tuni nikho in nangma hung loupi in lang, insung mite ho a kona hepa, Naopa Minthanga dinga kipana maicham le mabana lolhin tou pen dinga maicham hin tin. Ka pu damsel a hung vailhunna, nahin damsel a in mun, nahin puilutna maicham jong hin tin. Kipana thangvahna maicham hi, nangma lunglhaina kachan uva ahile ka maicham u hi, ka pu te ho, Abraham te ho maicham nasanpeh bangin He Pa, hiche maicham hi neisanpeh uva phatthei neibohpeh diuvin nahenga kataovin ahi. Hingjing vana um ka Pathen, kataona jouseu nangma henga kahin lhun in, nangman tunia kabol ho jouse mabana phatthei tamtah nangman kamao neijui jo diuvin nahenga kataovin ahi. Hicheng ho jouse chu eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Amen. Pu Holsei Touthang apu pa hin tin, aban le Pu Jamkhopao apu pa, tun Pu Holsei chu houlim din kahin kou masan ahi. Amasapen in hitabanga phat hoi le phat pha eipeuva, damna eipeuva, Pau Pathen loupina chang hen. Tuni hin ginchat louvin, tuten hitabang kin gon aneina chung uva hin, pute houlim dinga lom le asei dinga lom hi boina le ahilou thil dang danga kisah boina nei jeh uvin hung jou tahih jongle, adihtah tuna houlim ding hi kapa Holsei ahin, ama hung thei tapon, abana kei chunga asei dinga lom, katute ho akingap nau, hiche u jong lang, ka u Lhunpao, ama jong mun chom a um hijeh chun tunin hung thei tapon, hijongle ama hung jou hijongle, anaopa Lhungkham ahungin, amasapen in, anaopa Lhungkham, kanaopa ama hi mipi anga kahin dendoh sah nom in apu pau, akingapna pau, anaopa hi ama hi hung dingdoh le pa min te. Ama hi Lhungkham, tu le tua Salopai a cheng ahin, kei a dinga kapalen chapa anina ahi, pasal ni bou hin ho hi. Hiche khu tungdoh dinga haosa ahin sem a, changloi, ahilouleh ipu ipate kasam dungjuiya, khosunga haosa mantri hung kiphutdoh a, hitabang haosa, hitabang khomun hin semdoh a, hitabang lunggel hin neidoh a, khosung khat le houbung sung khat hin tundohna thei ding khomun khat hin semdoh haosa, miching tah khat ahi jeh chun, Pathen in ahet jal in hitabang houbung tundohna ding le khosung khat chenkhom a genthei hesoh lengvai te ho, hinkho mankhomna ding, chenkhomna dinga khomun nomtah eisatpeh uva, hitabanga lungmong tah a nachen thei jal uvin amasapen in, haosa ho le haosapu le, ahilouleh khosunga changloi ti ding ham, mantri, authority, ahilouleh committee ho chunga hitabang chenmun, khomun, haosapun phudoh a, hitabanga kivaipohna lhingsetna nanei jeh uvin nangho jal in jong kakipan Pathen kathangvah nahi. Tunin pute phat hin sei ding tampi um inte hijongle, tuni hin kasam thu, ahilou khangui thu, sei ding ti jongleng ken kahet be lou chun, kapalen ahin, kapa Holsei ahin, amaho ahung tengle, phat khat le Pathen in pha asah ahile, program aban aban a hi program in neitou ding, tute jal a hi lolhinna pachanna nei teng ule, hiche program ho, pendol thu ho hetna le, ahilouleh khangui thu ho suhtheina phat le nikho jong hung um intin, jung ding tah a ni nga ding hitin chule, tu le cha hina le, khankho hung kitol dan te ho jong hin het diu hintin. Hijeh chun katute, katupan, nathem jilna lampanga nakiha bol ding hangsan tah a nam, akhatna a Pathen nahet jing ding, Pathen nadoh jing ding, nathilbol, nalekha simna henlang, natoh, nalunggelna jouse a hi Pathen nadoh a le tengle ni khat ni le mi khat nasoh thotho ding ahi. Pathen in naphungvuh ding ahi ti hi tunin pute hina in kipa thu neocha le tilkhouna lhinglel tah jongle, kahin seina thu chan chu hintin. Hiche na bana hin, tuni hin, apute hin thilpha jong kabolpeh jou pouvin hijongle, tunin katupau alolhinna chunga hin, thilpeh neo khat kanei nom uvin. Tute lah dinga jong, lolhinna, akhatna, ahung hi natoh kilhon a. Api teni hung intin, kaloinu le anaonu hung intin. Hiche katupau hi pon khat in silpi hon intin. Tuni a dinga, pute phatna dinga, ka program u achaina. Hiche chu hung intin. Ahoi teng le, mihem hin an phat chomcha ihoulimna uva. Seikhel um intin, seival um intin, Pathen min in ho jouse kingaidam u intin, hiche pon kan silpi u ho dia kaphat u achaina tan ti kakipah e. Tuin Golhang Paominthang, Paominthang pute phat ahin, Pa Solet Haokip, T. Phailen Haosapu, ama phat kahin pe e. Amasapen in, tabang phat pha tupa lolhinna chunga program mang thei a eikoi pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Kei hin katupa Paominthang hi kana mu kha lou ahi. Ahile anu le apa jong hin chate nunga gollhang um ta, neo neo ho kho hin pui hon in in langa. Amani khat pe chang hon pui hon. Kei jong ka che kha lou jeh jong hi in tin. Tu chungin adeh in ana kimu kho hon hi jong lang lolhin nia. Katupa toh kakimuto thei jal in jong avel in Pathen kathangvah in ahi. Ama jong hin hiche hi kapu ahi ti jong hi mu jong mu kha lou, he jong he kha lou. Ken jong katupa hin class 10 exam bol in chan gei dinmun ahi ti jong kaja kha lou hin tuni hi kaja patna ahi. Anu le apa hi oimo nom thim hi jong le oimo da ing kati. Adeh in tulai hi ikinepnau hi adang a umpoi. Masanga pat a, mihing hinkho khat a kinepna chu adang a umpoi, chate hi bou. Chate a kinepna hi sangpen tah ahi. Hiche ichate lolhinna nei ahile, anu le apa thumang ahi ti hi het ahi chu, geldoh ahi chu. Jacob thumna lang chu ivet ahile, kachate thutah a chon thu kajah a kipana sanga chungnung jo kipana dang aumpoi, ati. Kangaito ahile, tuni hin katupa chunga hin anu le apa jong kipah in, api apu ho jouse jong kipah in, asopi anao ho jouse jong kipah in ti hi kaseidoh nom ahi. Hiche kipana thu kiseipa hi aman jong hin akigeldoh jinga, alungthim a kitilkhouna anei a, alekha simna lampang hihen lang, Pathen ahouna lam hijongle, phat tah a akichin a, tua pat a hi class 10 hung pass chan a, nu le pa thumanna le lekha sima, phat tah a lolhinna aneina bana hin, lolhinna sangjo ahin nei ding hi, akichin tup ding hi tuni hi pute hin dola kaseipeh nom chu ahi ne. Abana hung um teng le vang chun, lolhinna ahin nei kit teng le vang hin, ipi ham, mihing hina dola toh ding kin tamtah jong um intin pute hina dol in. Tuni hin kakipah e ti khel sei ding jong kahepoi. Ahinla, pute hina dola hi tute in a hi akiche a le chun akilom tah vang chu. Acha khat beh kichoi hen lang, ana me o ti hen lang na. Ana kisei le hin kilom tah chu hi di dan ahi. Ahinla tuni hin, ti lampang chu kahung kiging man poi. Ahinla pute toh ding dol chu kagel gel ahile, ijou le, nilhah me kham diu ham khat beh kichoh thei diu ham jingkah le, ti chu dangka sang ni ham khat ni pute hina dola, sasial kan choh khel a kape got ahi na. Hiche hi anu in hung la hen lang, katupa phattheibohna, an me khat beh na choh diu, ti chu ana neh khom diuvin kahin pe nom in ahi. Hiche pute hina dol a, adeh in, tilkhouna thei ding tamtah jong um intin, aphat dungjuiyin, kei jong hi kakioimona tamtah um in, thu jong kaha sei thei pon, tuni nikho hi lai hi khatvei kahung lhunna ahi nalai in, in lutna chungin jong kahung hi in, kakioimo in, kakisonglal in, hijongle, pute hina dol a, bolkhel um jongle, phat tamtah um nalai tah hi nagelpeh uva, adang dang a jong hi, in mun a kihet toh kilhon a hi khatvei nivei chu, maban a hung kikholai leng thei tan tin, chuche ban le tilkhouna toh, ipi na hijongle, maban a hin kichalto thei tante ti chu kagel da kahin seidoh ahi intin, kakipah e. Hahsat laitah dinmun a pat a hung chalto, hung chalto a tu hi, hichan gei dinmun a hung lhun u hi. Abana in chen lou chen hen lang khantouna ding jongle, katupa Paominthang na, ama khut a hi kinga dan in kahetai. Hichun anu le apa chu mo um inte tina thu ahipon, Paominthang in kitah tah a Pathen abot a, gunchu tah lekha sim ahile, hilai a hin building thupi tah asong asong a hung kitahdoh ding. Aban le, apute ho jouse hi, atupa jal a hi kiminpha ding ahi ti jong hi kaseidoh nom in, Pathen in hiche insung phatthei boh hen lang, adeh in tupa Paominthang, ajilna asimna, Pathen in hettheina, lungthim ngaitona thah pe hen ti hi achaina kaseidoh nom inte. Kakipah e. Tuna thangvahna le lolhinna, Paominthang le apa jal a hung kikhom u le nao ho jouse, sahlang anga loi le paite hin, koi koi hiuvin, pastor pu hin, insung mi ho jouse hin, hitobang phat pha eipeuva Pa Pathen chu thangvahna um hen lang, chuti kilhon chun kajanau salam kahin bol e. Kei hin Pastor pun jong thangvahna le taona a kamang tai. Kipa thu jong seisoh kei tauve. Phatthei jong bohsoh kei tauve. Alolhing e tin la taute. Tuna hi ken themkhat kasei nom hi, thangvahna kiti hi katupa ahi. Hia hi themcha khat kasei ding ahi. Ama hi mi kitah ahi. Katupa hi kei tobang thu ha sei theilou, toh ding a la tong jeng ho ahi. Hia chu, Thangden hi toh, natoh kiti hi thasetna jong neilou. Ipi hijongle bol ding akiti bou, bol jeng, tong jeng ahi. Fel behseh in, fel val behseh in, mi alungset in, kithopi nge tile, ama hi jail lut kha ahi. Net them diu ahi. Hia chu ama hi chomkhat jouvin kanaonu hin, "He u, he u," atin. Ken hitobang lam ho hi, ken he u, he pa kati poi. Hia chu ken hiche hi thu ho hi phot jong kaphot lou ding, sei jong kasei lou ding. Kakhosunga hitobang ama jong le, abe lang joh a kapan ding ahi kati ngai. Drugs, nisa, khamna thei, ahiloule lou le ai a kivei, kiti ho hi, ken tuni chan geiya support kabol lou ahi. Hijeh chun nang nopmo sa hih. Tua hi kanaonu hi kaseipeh hi. Ahinla heu heu ti phat le chun, sei ding don advice, hiche, hiche, ti ho khu. Athu chu akihil nan. Don jong don hih. Ama hi lha gup lha sagi um ding chu phat le amarai a thu bol ding ahi. Namo bol bol a sum tamtah naliu ding ahi, ti pa hi. Ken kahin sei. Hia chu jail a kona genthei tah a umna pa chu, neh le chah hita ta, ahiloule ukil hita ta, police a statement alah ding pa chu, iti kadonbut dem ti pa hi. Hiche lele akigeltona, akingaitona chu, ichan gei mo na atahsa, athisan kung te. Hia chu ama in, chakona chu ahung doh ahi. Jail hi ama keuvin angai pon. Apupa kei hile helicopter a ahung kipu ahi. Ama hi drugs lang ahin, ahile kei hi thingnoi lang ahin. 1982 kum a chu PLA member nahe ta imat uve. Hia chu Leimakhong a khu ipuilut uva. Lai chu ipi ti dem army ho hi, Jammu and Kashmir army ho chu kho kho hi. Helicopter a hi mi apo uva, phan te de la akap lha uva, ale lha uva kisai e. Hitabang chu ahi. Hia chu Leimakhong lhun uve, Leimakhong a pat a Jakham a, Jakham a kache. Jakham a kache nauva chun, amahon Jodo tiuvin ti, Jodo hi pasal li, haitah, amai, tungse khat a hi um. Hiche chun mi apo ahi. Mi li lah a chun ipo uva le, ipuilut uva le, khat changin akha su tapon ahi. Hia kona chu inung podoh uva, Jakham a pat a inung podoh uva, Leimakhong a hin lha doh uva. Gold flake kum 7 toh dangka 50 toh in pe uva. Ngaidam athum uva army hon. Hoitah in lha doh uve. Hichu na vetsah chu ipi ham le mihem kitahna ngai nei. Akitah lou, anat kha hileng iti jong le chuna chu helicopter a chu kap lha uva. Kei chu gammang lah a thi den ding ahitai. Hitabang chu ahi. Hichun, kei jong chu mi ngailut kiti pa hi kanei jeh a chu houin a kiman khai. Kei dei dei houin a kiman e. Sita houin kakai lai tah kiman e. Sita bang chu ahi. Hia chu mi ngailut, mi lungset, mi khoto jong hi aphatna jong um nan, asetna jong um ji ahi. Hia tu chunga hi katupan jong abol hi mi khoto jeh le mi ngailut jeh a ana toh le ama jail lut doh ahi. Hia chu jail sunga pat a hung potdoh a chu kipah behseh. Pathen angsung le miho angsunga hi akipana thuchang ho hi asei nom. Ahung doh doh a chu kei koma, "He pu," ata, kakipah val behseh tai, hiche thu ho program ho um ding ahi hung ahi. Hia chu Pathen in nakou nahi, kati. Hia chu Pathen in tuna hi inchen phetna ding le inchen sempitna dinga hi Pathen in akou nahi, katupa hi. Chuhin ama chunga chun hiche thangvahna chu kibol ahi. Anina chu ahile lolhinna hi kiti. Hiche lolhinna hile katupa hi ajouva apu Solen in asei banga chu ken jong kana he behseh pon. Chule amani nupa jong hi ken kahe behseh pon. Ama hi katupa Khaikam sepai a jong le kahin hedoh ahi. Chakona hi kahin he ahi. Hia chu aman jong athu chu ahin khol, ahin khol ahile, kaloinu inkote ahi, kaloinu nungsang ahi ti hi ahin het a. Chapana chu aman jong he pi he pu in ti ahi. Kei jong chakona chu kangailut dan kidang kit ahitan ahi. Ipi pi hijongle tute hi phatbol ding ahi. Tucha le vathing jolhat ahi ti chu. Hitia chu hung kiumkhom ahin, tupa Paominthang in, kapa Ramu ahin, aman jong aseiyin, keihon bol theipi ima kanei pouvin ahi. Lekha ha simsim ta ding ahi. MA BA chai a, chule kha man toh a, IPS, MPS hung lolhin a le vang, puten kabol diu jat dang poi. Sil khat kathao a kalop diu ahi. Hiche chu hi tua. Hia chu, tuna hi Paominthang jong, napute hi tuna hi nang jong namai namu soh kei ding ahitai. Kavailhahna nom chu, lekha sim kiti hi hetna le chihna kipatna ahi. Hiche chun ajui ding chu Pathen ahi. Pathen hetna, Pathen a nakisonna, Jingkah nilhah Pathen phatechan nabel a ahile, nikho khat le lolhinna chu namu ding ahi. Pathen ahou a hou ahi. Pathen aching a ching ahin. Eihon Pathen chihna ipha pouvin. Pathen koma achihna chu kitum diu ahi. Hiche chu nangin jong tuna hi puten kavailhah nau chu chu hin tin. Psalm number 112 a chun, achilhah amite gamsunga hung hat intin, mi lungdihte khang chu phatthei chang diu ahi. Mi lungdihte insunga Touthang chanu chapa lah a, insunga mi lungdih, mi lungdihte insung nahung hi diuvin nakon katemin ahi. Hijeh chun ipi jong tunia hi ken kasei nom pen chu, Paominthang Damlai Sithingnu bangin, Bongthingnu bangin hung mangin lang, ju le va in nalim avel a, aga aneh a, lungnom tah a um bangin, naphung sung, nachang sung, nanam sungin kingaina nanei tahen, ti chu nakon kavailhah nom ahi. Ti chu hamja hung phan lang, na u nanao toh lungkhat thakhat in hung lungkhom in lang, lolhinna hi Pathen in pe tahen. Hichan chu kan te pai. Kaloinu chu hung intin, apa ahi, anu ahi, katute ni, vacham hung ding hen lang, pon khat hi kan silkhompi ding. Hiche pon hi i witness u ahitai. Lolhinna pon kan silpi ding. Kipa umin, amasapen in tobang phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in umhen lang, iphat u jong agei sang jep tan, kipah lam jong aumin. Chule Paominthang pute lang side a dingin kamasanga seite ni jong chu hun sel ahitan, kei chun sei hih jong nakhoh lou hin, ahinla program a min achun jeh chun kakipah thotho in, kipa umin tuni nikho in. Adih in, Paominthang jong Pathen phattheibohna changin aneo a pat in tuni chanin, kahetkhel lou ahile, insunga anu apa seingaija phatecha alekha aneo a pat a hin sim touna a, ahung lolhin peh a, amaho school a dinga topper hung hi ahi ti akihe in, kipa um kasa lheh jingin, Paominthang, na chu na, Paominthang jal in jong Pathen kathangvah e. Chule Lilin ahin, ama jong masanga seihon asei ma bangin, phat itih chan ham jail langa ina umin, tunin chanu hijongle Ningpi hi kapachat lheh jengin, koimacha nabol thei lou ding, ajo lou ding, numei lah a nasa loi in kahe in. Langkhat langa sei dingin, hilang hi apenna gam jong hi behseh lou ahin, hijongle pao le ham a jong imacha huti ha het ding jong katahsan poi. Hijongle atom ngaina ho le apanlahna ho hi loupi kasa lheh jengin, nasatah in pan ala in Pathen in akithopi ding mipha in agonpeh jin, advice in abol ding mi agonpeh in, hitichun aban aban in ahung chal in ahile, kidang tah in hichan hi ahung geidoh in, Lilin jong jail a pat in ahung potdoh thei in ahile, hiche ho jal a hi tuni nikho hi kipana jal a, ama ahung potdoh thei jeh a Pathen thangvahna le Paominthang lolhinna jal a kipana maicham kisem ahi ti chu akihe in kipa umin, Thathang ahin, Paominthang ahin, tua class 10 pass hi abul kipatna ahin alaijin, mabana jong nasatah a panna hin la ahile, imasanga seihon apute hon ahin sei ma banga chu, lolhinna te ho ban ban a nahin nei ahile, napu te ho jong hung kimaipah intin, pu ten jong atoh ding dol ho jong hung kihen, hung kitong to peh ding ahi ti pa chu sumil lou hel a chule insunga mi upa nahina toh kilhon le, hiche insung hi nangin nahin vetkol ding ahina toh kilhon a, thase lou hel a nasatah a pan nahin la a, lekha simna langa, tu chunga nangho school a dinga topper nahina toh kilhon a, 11, 12 ho jong aban ban a topper hin la to peh dingin Pathen in phattheina boh hen lang, chule nang jong nasatah in hung kihambol in ti chu kaseidoh nom hin tin, Bible in amasatah in nagam, ama gam le chonphatna hol masan, chuteng le hichengse chu nakipeh be ding ahi ati ahile, Pathen lunglhaina a hinkho naman ahile, Pathen in nangaichat jouse chu aban ban a jong nahin peh peh ding ahi ti chu sumil lou hel a, Pathen ging jing toh goma lekha nahin sim a, pan nahin la a, hiche insung hi phatecha nahin vet to peh ding ahi ti chu themkhat kahin seidoh nom hin tin, hichan chu hin tin, injouva apu Solen in ahin sei ma banga adihtah chu tunia jong chu kin jong kagel in, ahinla Pathen nia hi sa igamsunga satha akikha tah jeh in, sa choh ding jong hung kimu jou lou ahitan, hiche ho toh kilhon in tuhin asum in lhomcha hijongle ningpi hung ta diu. Paisa lhomcha hijongle ken jong kahin peh nom in, insunga kia najah nom nom a najah ding hin tin. Hichan chu hitante, kaphat kakipah e. Amasapen pen in katupa Paminthang lolhinna, apa jail a kona hung doh a, thanglahna maicham semthei dinga hitabang phat pha damna eipeuva, sah le lhanga jet le vei a, api apu te ho nai le gam lam ihung sohkei uva, insung mi angailu jouse jong ihung sohkei uva, hiche program hi ilolhinsah thei uva, chuteng le hiche chungchanga kin thengtong dinga kin thempu pastor pa jong abol dia toh ding tangtah amun ana dalhah a, hiche muna hung lhahpi uva, hiche kin theng hung tohpi uva, hiche ho jouse jal in ama chunga jong kipa thu kahin seiyin, ahung kikhom ho jouse, api apu te, mipi te ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, kangailutnau bonchan salam kahin pe ahi. Tuni hin ken jong hiche thangvahna maicham le lolhinna, katupa Paominthang lolhinna ho jong hi tumasangin jong Ningpi le Minthang le jong seidoh lhon pon. Ama jail a um jeh ham, nikhat chun asei hai le lou, Minthang le hi. Hitabang, hitabang hi pu a me. Ken jong apha e kati. Ahin, hiche tuna hitabang isemdoh ho hi ivet le, isa ho jong asalhena nai vangin, kipa umtah khat chu Pathen thilbol theina, Pathen phatthei boh chan ho, go le dai jong vui le, ahahsa jong imacha aumpon. Phat ni chomkhat nasot lheh hen nang jongle, tuhin ikikhen jongle bol ding jong umpon tin, houin ikei u tilou umtalou le. Hijeh chun, nanga ha ma mong ti salheh jongle, khatna kaseidoh nom chu, keiho insung thu themkhat jong kahin sei ding ahi. Keiho hi Khoikai te insung, Khoikai te chu kahi. Tun hilanga cheng jongle, tun jong ka upa um nalai in, Khoikai a aman kho angah nalai in. Tule tu dinmun a dinga Khoikai insunga dia ahenpen jong chu kahitai. Kei chunga ahen ding jong hi ka insung uva umlou ahitai. Ajeh chu kei chunga ka u te ho jouse jong hi um gam talou, bei gam ahitai. Hijeh chun tuni hin ingaito a le, hitabang katupa Paominthang in class 10 a lolhinna top man mu hi kidang tah ahi, gelpha hilou ahi. Ipi jeh ham tile, hiche hi mihem in ahet theilou ahi. Pathen thilpeh chang ahi ti kaseidoh nom e. Hijeh chun, Amasa khat, ama chungchang ana ngau ti. Hiche thangvahna maicham kiti hi Lunthanglen chungchang thu ahi. Lunthanglen hi khoikai a kana cheng uvin, kachen u jong chu keiho toh kin henga kachen u nai chi khat na. Kei le api, ahilou le anu ho, api ho hin kana sin tha pi u ama, ahung pi na ka. Ama hi ipi tim ti la neo a jong themkhat husit thim ahi. I khat na bol jong le hai det, ahilou le aham jong le thu hi ol sei lou ahi. Tahi anampi mi ahi, ahivang a chu angol jong hi kit ni. Thu asei jong le kha kha, ahivang houlim jong chu kalungthim tampi asuhmang ahi. Hiche kahin seilou nomna pen chu ipi jeh ham tile, ningkum a jail a lut jong chu hitobang chu nahi hih le lut khalou le ti kaseilou nom ahi. Min thu khat sei le itim ti chu gel det le pha ding. Mo lai tang, kati loi tang, ati a chu gel lut vai ve. Ahi china jong chu, hiche ho jong chu ana bol khalou mi ahi. Abol ni le lut kituh ahi. Hitobang lungthim nei chu ahi. Ama hi mi lungtheng, ima jong khet jong neilou. Mi amu jong le achi, tupa hi. Khuti ding khat ding ta sei chu asei jou kei ve. Ahivang a he khalou chu ni ti ham ati ve. Nang khat na chu kapahcha e. Ahin, hichea themkhat kaseilou nom khat chu ahile, Ningpi hi katunu hi, kidang tah kagel a le, jail lam lang chun ama nomsa tah a, jail a ama arudu a kisei a sum in thah vo, ati le sum a thah. Ahilanga khat nu kipei lungvai chinga sum pa, pai pa ho la, pi a pu kom hoi la chi a, abol hi ama khu thei le va jail a vang a chu natong ahi tapon. Nomtah a nane ahi. Jail te ho vang chu ni alou vang chu kiti. Hilanga kipei ding nu chu kagel a le kalung adon, kalung akham. Ahivang a in jong in bacha pi ding kinei lou. Tua hi lolhinna katupa Paominthang hi. Tuni hin apu ama pu ho jong, Lulun ho jong ahung kouvin. Chuteng le, keiho hi ahile, apu len kahi tauve. Ama pupa Thongpao jong hi keipa min tah kila ahi. Kapa min pu hi, pupa hi Thongpao kiti. Ata ama hi Thongpao Paominthang hung kit. Hitia hi min hung kila sol sol ahin. Hitabanga Lunthanglen Ningpi chapa hi class 10 topper a ahung ding jong hi ana kigel tapon. Achapa chanu lhon, itabang anei lhon jong hi hiche kah a kimu a hin akihe behseh. Alah a neopen nu khat hi ahung jui jin kai na khun. Ing tot jui jin, ing phing jui jin. Abang le pahcha thu men, i dalha jui. Ka kinahpi jui jin. Hiti hin, phat chomkhat uva sele a hung cheng uva, Pathen jal in nomtah a ahin sadoh uvin, ahung cheng chou chou uvin ahile, tuni hin katupa lolhinna ho hi ahung umdoh thei. Hiche ho jong hi Pathen phattheibohna ichan jal u ahi ti kaseidoh nom. Ahin hiche chungchang kaseidoh nom khat achaina langa dingin. Mi hin lekha sim cheh in, tun jong vannoi hin lekha them hi atam atam ahitan. Meitei te paocham toh a chu ipi asei uvem tile, BA tagi charuna tang e ti. BA sanga chu changpol hah jo ahi ti, Meitei te. BA hi atam atam, MA atam atam ti hi aumtan, eiho Manipur a jong. Insung khat a mi ni mi thum chu BA graduate cha. Ahivanga imacha service nei thei. Hitabang um ahi. Meitei te jong chu thinglhang a ana kium lai chu, horai man in ahung jui uvin, idoh a le, nang lekha nasim jou ham, ipi nabol ham tia le, ipa kei lekha chu BA kachai ahitai, ahivang toh ding kathei poi. Horai man a hung, hitabang chu sum mang. Hiche chu um ahi, hiche chu ipi kasei nom na ham, lekha sim jong hi atah atah um ahi. Meitei te paocham ta chu lairik hei laisu hei te ba ti khat a. A lekha thiam jong le thepna tahtah neilou um ahi. Hia chu tuna hi ka tupa Paominthang jong hi class 10 na hi gunchu tah na sim a na ngailut jeh a chu topper a na hung ahi ti ka sei doh nom. Hiche hi ajeh a na pi la la ma sei banga chu class 10 na lolhinna hi kichai ding ahipon. Phat hi hung kipen nalai ahi. 11, 12 nan sim ding, aban ban a nan sim ding. Hiche hi nangman na lunggel ding, na ngaito ding hi aum in ahi. Ken lekha ka sim hi leiset na dinga ka mo sim sim ding ham, ipi ham, thepna ka nei mo mo ding ham, loi le tup ka nei ding ham ti khat hi na lunggel a hi um ding ka tahsan. Hia chu lekha sim hi doi nei a tup nei ho chun amolso thei. Tun, insung uva jong, khoikai te insung a jong, BA, MA, phachompi um ta leng. Ahivangin service nei hi akibang nalai. Koro bang chu i vetna ahile, Pathen het kiti hi, chihna bulpi kipatna ahi. Hia chu amasapen a Pathen, ajeh a asei masa, na pute hon asei banga chu Pathen i het masat ding, abana chu i tohna ding chang ngai in, ngailutna ngai in. Mite dang dang ho, lekha sim tamtah, anu apan akineppi a, lekha simsa, sum le pai nikho tha lou a, sum tampi asen a, school a koi a. Ahivanga aman, anop nop a, lekha sim nom le sim, aduchat nom le neh a, achavei nom le chavei a, hitobanga kichem, mi tobanga hi, vang chu, im lou ding kasei ding nom. Hichun tulai vannoi leiset a DNA ho Churachandpur area hin, hitobang khamna thei a hi, chate tute tampi, athi le amang le, la thei lou tampi aum tai. Hiche la hi, iti kiven ding ham. Itobanga, gol le pai chu kikop ding ham. Gol pha, pai pha, miching, mithem. Hitobang ho toh hin, kihetna kikop ding hi, isei doh nom. Hia chu, tahi, mi tamtah, minu mipa lungkham a, acha alon e thei talou. Raksin e a, laham a koi jongle, achomkhat jongle, ala lou le bep bep. Khoia koi jongle, abep bep. Hitobang hi, vannoi a hi tam ahitai. Hiche hi vannoi hin, mi tampi i khen tou diu ahitai. Hiche ho lah a hi, i kiven doh uva, i school kainau, i lekha simna ho hi chingthei tah a thepna ding, dela tupna nei a chu, hinkho man diu. Tuna sanga hi, mabana hi, i bol niu le, tuna hi cha a i bol u hi. Tua i bol kit phat nung le, jet le vei a, ahilou le gam pumpi, Manipur pumpi a i unau i sopi, inko, i pu i pi, i min pha uva, sa i tha uva, i lop diu ti hi kasei doh nom. Hia hiche mong mong chu tupna chu hilou ding hi. Na thepna ding pa, nan simdoh ding nangman. Ipi ham. Tunin, Paominthang in hiche lolhinna nei in, hiche service hi ahin chihdoh tai ti khat hi. Ja ding hi than um ta le. Chuteng le kinepna um ta kasei. Hiche na dinga chu tuni hin, na pi teni, na pi Liannu hin, na pi Lalam hin, phone khat ahin choi lhon in hiche chu, maban hinkho a dinga, na lolhin thei le chehna dinga hi, hiche phone chu hin silpeh lhon phante, hiche chu, phat chaina hu tante. Tuni kin gon program a ho jouse, phat mun lo dinga min hung kipe ho jousen nahin lo thei uvin, phat achaina lama hung hitan. Tun kipa thuseina, Pa Jamgen Touthang, Selak Village in Charge. Tun aman kipa thusei intin, chuche hung kichai tengle, phat chaina le chadon khomna taona. Tom ngai tah a, thu tuntun a program jo chan a pang ho jouse amasapen in nachung cheh uva kipa thu kasei in. Kipa thu kasei masangin, tunin hilai haosapu, hoiya Pu Kamboi hung hi jongle, kahet khel loule 1996 a houbung kiphut ahita. Houbung kiphudoh nia pat hin thil chom chom a insung den a maicham chom chom ana um jongle, houbung mipi het, u le nao hetna thupi tah a pastor tum be minister ding kikouva maicham lolhinna maicham kisemna tuni hi Silak kho le veng ding le houbung a dinga amasapen ahi ti hi kaphondoh nom ahi. Kipa thuseina ahi jeh in sao sei lang la anom kasa jou pon. Naote ni anjo in jong isei tauvin. Phaneihoipa Thangboi Lhunthanglen jail hung lut hi sei ding tampi aumin. Akah jongle kanui aja in, kanuijatna kom jong tam aumin. Kalungset mama na jeng jong aumin. Hiche ni hin jingkah langa hi kaga kivui lha hon e. Themcha hi khat abul sei. Melam laitah chu hi. Kaga kivui lha hon in kahung lhun hon e. Akeini jong chu chinu jeng kakhalah kei thim hon e. He o lai khun ding lim nan kam nge, kakipost hon e. Kakhuti bol hon ta chapang dan dan. Ai, kakikhenna hon ding jong mai thei di dan. In kahung lhun hon hin, hilai transformer hi se a. Kei hin chapang ho sem thei thei kakou a. Hiche va ho touna a katou a. Ama hi leitol a hi. Phone abol a mi anjon, panga min asei ta. Phone abol jongle hin, hilai a bol hi, khuna alanga kija hi. Eo lha ji e. Chomkhat jou hin, car smart khat khat ahung in. Kavet le, hiche lai hin leitol le nang kihei gang chule. Akin hitobang line atoh kha ding chu kitahsan lou e. Amalang kot han hon o, akikholut jale. Heu mela kache tadi vinge, ati. Nilhah alangin thu chom beh khat ahung ging nai le, kati jat lou nin. U le nao khat khat ni dong ji ve. Sajiwa jail langa mela nache e, kati. Ahung lut tan, aum sunga hin, Ningpi umdan themkhat kaseidoh nom. Ningpi hi kalungset mong mong ahi. Ipi jeh inem tile, ukil pa hi Meitei ahi jeh in, Meitei pao helou beh nu chun, Meitei pao kithem cheh na nei. A Meitei pao tho chu, jaleu chun, koima alutung nam lou. Meitei pao chu khatvei kihou hun kangai in, anui didi chan in e. Akah ni le upa inei jeh chun, jail a interview a gache a kimu hun, ahung lhun teng le hin, in a hung in, Heu nanaopan, tuni a dei agot in thou ve, kei vang ka in a kakiche dai tai. Hung kiphin ji, hung lhisoh leu ji. Ahivanga chu la, akiphin lheh vanga chu, alou thei lou, ajing athai le, hung in atia kache kit ding tahi, ati. Seikhop set thei khat hi, hinkho an mang un, aji lum tai. Ahile tuna hiche kaseidoh lona chu ipi ham tile, agalut lheh vang hin, ahung doh masanga hiche thangvahna maicham sem ding hi, jail sunga decision ahin la ahi. Hiche jeh hin Pathen toh ama kikah vang kahepoi. Kahung potdoh thei le, Pathen a thangvahna kabol ding ahi, maicham kasem ding ti hi, tunia alolhin ahi jeh in, Phaneihoinu hin, Phaneihoipa hi, nachung huna sangtah in kipa thu kasei nahi. Kipa thu alut u hitin, kisei be le, sao ding ahi jeh in. Tuni a mantam tah a kin thempu na hung tohpeh u Pastor Thangboi, CBCA Gamli number 2 chunga insung mite ho jouse thakhel le houbung mite ho jouse thakhel in kipa thu kasei in ahi. Chubana ja dinga kilom pute, Paominthang pute hin, Thangboi pute hin, Ningpi a dinga apate dol, anite dol, apite dol ho jouse chunga jong kipa thu kasei in ahi. Tunin khat khat in sei le hon sao ding ahi jeh in. Chule tuni a sound system langa mo eipohpeh uva, hilanga Salem phaite, namin u khat jong kahet ngam lou jeh in, Salem phaite tin katin. Sound system eiboipiu Salem phaite nungah gollhang ho chunga kipa thu kasei kit in ahi. Chubana amin kahet lou ngan hiuvin, hilanga um ho, mipi ho tiu tin. Mipi ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, chule tomngai tah a, aset khohsa louva, noichep jing jong hin pu a nute ho. Chubana khulanga, buh sung langa um, genthei tah a buh sung langa phat kichai ngah ho, nung langa ho jong, nimu nauva mo, nung langa tou ho jong, hahsa tah a tou ho, naopu ho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chubana, pi jou i jou kanei pouvin, inaopau, Oipu KG Helun, chule inaonu Nining, chule aloipa chunga jong sangtah in kipa thu kasei kit in ahi. Hiche chu hintin, tuni maicham a hin, inneipa hin, ankong sokhom tei ding hi lunggel anei. Kin kana jah dan. Kana jah dan a chu ipi ham tile, sottah sum le pai hol thei louva, jail a um nahi, lha 9 sung na phat mantam tampi nasen ahin, tua ankong bol angai poi. Maicham, pastor khat ahung a, phatecha taona ineipeh chu thupi pen ahi, kana tia kajah na. Hijeh chun tuni a, bongnoi cha hi jong la neh thei. Ala hon in, tua hi program kichai chai le, chadonna jong um ding ahi ti hi kahin seidoh hintin, achaina hi a, khosunga tuni local pastor pu conduct eilah peh uvin, chuteng le houbung langa mopo ho jouse chunga jong, nachung cheh uva kipa thu kasei in ahi. Seilhinglel, seivat um le kingaidam u hitin, hichan hin kipa thu kaseina hin jou tange. Pai. Kakipah lheh jengin puten jong sil khat natiu ni melchih soh kei uvo. Che lolhinna nei le an bol diu hintin, ponpeh lou kanei nalai hon jeh chu hung ding ham tia kavet hon hin na. Ahung pon naopa Ismael hi, Helun in hung in nang aloipa hi pon khat kasilpeh nom hon in, hiche hi nei hung lahpeh in nang, nangin nei pehpeh le chun phante. Papi te. Chule abanin naopau Thonglet na. Thonglet ding hi, keihon pe tauving kate. Ken pe uving katin. Chule ajou a kapute, kei pute hi na, ajou a chule, ilanga ho hile, Paominthang pute hi. Kapa sole te ho ahin, Ningpin hepa ti a chu ken hepa kati hi na, adan chu. Chu hintin, ajou a kapute chu, kapu Thong hung lou ahi a chu. Koipin chu kipe ding ham ti chu kilungdong ahi tan. Hijeh a chu nangni hung kihou hon le chu sot ding hintin. Phante nati khat nung chun, chu pu ni hung la uvin ano. Na kinah nom le na kinah uvin lang, na kidal nom le na kidal uvin lang. Chu kapute pon khat kapeh nom uve. He pung ding doh na. Ama hung talou a chu nangho na kipe u ahitai. Chun kikhot sa na chu phante. Papi u te. Chule achaina chu, kipa thu kasei lou umin, jingkah pat na gari eitolpeh lele a, thil ima ho eipohpeh pa mimin, na, gollhang mimin ama chunga kipa thu kahin phongin, Pathen in insung le ama jong phatthei boh hen lang. Chule jail sunga ka um sunga hi eiha boipi pen le hung kiha thopi pen ti chu mi jouse chun kithopi na hi na. Adeh sana kimetmetna in boipi ka naopa Songkho hi in, kile Isok ahin. Amani chunga kipa thu kasei in, pe ding jong imacha kanei pon, insung hi naopa hon ahin. Hijeh chun amani hi avel vel a kipa thu kahin seina ti chu hin tin, seikhel seival ama le Pakai min kingaidam un tin, kakipah in, chule ajouvin ka un sei ding jouse jong sei tan, Nengboi le Helun chunga jong avel in kipa thu kahin sei, kakipah e. Phat jong hung sao thim tan, sei ding jouse lhingset in asei tauve tin kala in, kipa umin, vaihom kahina sunga seikhel, bolkhel um le Pakai min kingaidam u hitin, tuin phat seina le chadon khomna taona hung mang ding, Pa Soson, Mission Chairman, ama phat kahin pe tai e. Kakipah uve Hepa, tuni maicham kin abul kapat uva kipatna, boina hahsatna ima umlouva, nathilsem, ui le dai, jat tamtah a kona jong boina ima umlouva, program sunga hung kimangcha jouse damna neipeh uva, phat te ho kipah le thanom tah a chai thei tah a kamau neipui jal in, nangma thangvahna sangpen kahin pe uvin ahi. In neite a kona neh ding hung kisem ho jong hin ne ding, hin don ding kahi uvin, hiche ho jong nangma in neisuhtheng peh uva, nachate a dinga phatthei neiboh peh diuvin na anga katao uve. Damsel a kaphat u neijopeh nau thangvahna choiatna nangma hin pe a, tijatna chu eingailu pen hatchungnung ka Pakai u deitah Jesu minin katao uve. Amen. Katah in hoisa kona eipanpi um ham ti. Katah in hoisa kona.